Tinini video ngangke belaikeno kirimai sincha gotna gotija kogno tei sana thangui tongo o kogrokno khanamani yagulo norokbo belaikeno wana saknai tebe omo hai kogrokno tei norok kunu dino phano khanaya khona norokni live ni ngangke phaidi bisiyang ayang kok saya karui video ni point o thanglaisinai tei o video ani je agini kasam video ni bisingo jotoni slide kirima sincha video ongna thangui tongo tei o video ni story norok khanamani yagulo belai kheno kirijangnai psyco kwchangma bwthrai thaijaknai o kahani wngkha Orissa ni Bhubaneswar ballibo wngkha kaisa elaka tongo tei a mohallao senani khoroksa retired colonel bini bihik bai kwnui kaisa belaikeno nok building kotorma flat o tongui tongo borok khoroknui tei bo lieutenant colonel senao khoroksa doctor tongmani phiaba bo retirement wngui thangka bini umor kasukjak wngma bai o retirement umor jakra borokni bumung wngkha somnath parida tei o somnath paridani nokno mohallani borok rok je nekbor area ni borok rok tongnai oborok nugui belai kheno tamo kahai ma tongjago tei somnath parida bini nijini nogono emon je karnama khlaika o karnama no nugui joto borok no belai kheno obak nanglaijak bini nogo emon je gotna gotikha omo pura Orissa ni borok rok no wana kotor wana reui rwkha bini o karnama rok bo ar jagao borokni nok belai kheno alisan kotorma ar jagao bo bini bihik bai tongo tei borok a nogo khoroknui no tongo tei kebo phano kwrui borokni logio somnath parida 1976 o usasri bai kaijago tei nukhung rok bo halaio kaijakmani yagulo somnath tei usasri ni khoroknui bwsa achaikha khoroksa hingke chwla tei khoroksa hingke bwrui bwsla no tonikha logrikha tei kotor education rok bo rikha kotor education manui success wngui bo doctor bo wngui thangka doctor wngui thangma bai bo America o job khlaiui tongo bwsla hingke tei bwsajak bo haino hai kwnui no equality riwui chwla bwrai no kwnui no equality riwui chwla bwrai no high education riwui bini bwsajak no bo Dubai o settle wngui thangka tei 1998 o colonel somnath parida bo je doctor ni chakri khlai tongmani o jagani hoite boyskawi thangmani bagui retirement wngui thangka retire wngui thangmani yagulo bo bini bihik bai o 2 tala nogo tongui tongo belai kheno kotorma nabo naithok ar jagao amsung no kotorma o borok bihik bwsai khoroknui no tongo somnani umor 70 bochor kakha tei bini bihik hingkangke side ni hoite 65 bochor omo kahai umor ni bisingo khopjago tei jotoni slide kotor kok eba kheba wana jaknai kok hingke omo se somnath ni je behavior omo bo belai kheno tamo kahai bini society eba kheba mohallani borok rok sawui khwnarwo je somnath parida bini behavior rok tamo kahai tomung chamung rok tamo kahai wngui tongo obo kahai rok hini saka tei somnath buini nojoro se omo kahai ke kirima sincha bini picture nukjagui tongma bai kubui no bini o nijini nogo tongmani o nogo no omo hai kirima sincha wanama sincha bini chehra kahai no samung hamya sitra tangui buini bwskango mwkhang omo hai ke no phunugui rekha je bui wansugui tongma kahai no bini nok ni borok rok eba khe bini nok gana ni borok rok bini gana o thangnale dorer kota se bini nok gana ni hoite phano se laiya kok hingke haise somnath parida sairik ni 6ta dige o hingke no thui paio tei phungni 3ta dige kahai hingke no sijao
kok hingangke haise sarikni 6ta dige hingangke borokni nog belai kheno kirima sinja kebo phano kwrwi siring sorok but bangla kahai wngwi thango phiaba horse thugyako hingangke phungo hingke aisukya 3ta dige kahayo hingke no basawi payo tei jokro bini nog ni bwskango yakhe bini nog ni ganao gari rok parking khlaiwi bike rok parking khlaiwi rwkhangke somnath parida belai kheno jolijago tei o gari ni owner rok no bo belai kheno kutugo khuk hamya hamya hinui tei jefuru gana ni mandiro boi konta rok tamkha hingke o kogrok no tui bo belai kheno jolijago tei boi rok bai bo walayo kogrok bango o mondiro thangnai borok rok bai tei bini nogo bo haino bo bini bihik bai salbrum no kesi kereng walai suklaima wngwi tonglaio salsapano thik kwrwi deli no walai suklai golok golok ma khnalaio bini nog gana gini ni borok rok omo kahai ke no walai suklai wngwi bihik bwsai ni private life cholai tonglaio haike bo retirement wngmani yagulo private sector o thangwi bo samung rok khlaio tei WHO bo samung rok khlaika somnath parida somnath ni kaisa doctor khlai tongma bai bini chikonsa clinic bo khulukjak tongo tei somnath ni bwsarok hingke bini khorok nei bwsarok no bobai kuno dino phano kaham ke ma tong yakho bini omo kahai behavior ni bagui no wngwi mana maybe omo kahai wansuko bini nogana gini ni borok rok tei bo call rok khlaio saptao 2-3 bar tei o 2-3 bar o waisapano bini bupha bai kok saya bini buma bai simi no kok sawi phone yakari paio bini bupha bai hingangke khobor pano sungya boi wngjakma haino bini bwsajak tei bupha bo omo haino je wansugo bini buphani je character swbab tongmani kirima sincha kahai omo haini bagui no buphano phano borok kirijagoi kok saya omo kahaya je bupha mane bwslarok bwsajak song samung hamya khlaika hingke bupha kutungnai abogi kirijago omo haya phiaba borok hingka hingke haino tongma samang no bupha tamo kaibo psyco kahai wngwi tongo kirima sincha aboni bagui no kirijago bini bwsla tei bwsajak aboni yagulo 2013 o June mas ni poila digi o somnath ni bwsa Dr. Manoj Parida jebo America o tongnai bini mano adino call khlaio phiaba adino hingangke call khlaimani yagulo mankha bini bumani mobile switch off srapsa tongmani yagulo Manoj teisa haino hai bini bumano call try khaifio kha hingke somnath ni je bwsla wansukha je buma kuno mungsasuk samung khlaiwi biji wngkhana yakheba phatharogo thangkana abagui no phone yasakya narok hini sakha yakheba charge rok paikhena omo hai rok hini wansukha abo kahai kheno o din lai thango din phaio 2 June 2013 ni sal ten dino bo teisa haino hai bumano call khaifio kha haipono bumani mobile switch off no mano omo kahai kheno 20 din lai thango phiaba adino phano asuk din jora phano bini mobile call habya switch off ma hini sawo tei waisapano call khlaia buma bo omo kahai ke waisapano matongya angma bai bwsla bo tamo kahai matong jakha video belai kheno logoi thangka aboni bagui part 2 ma snanai noro part 2 naina mo chungka hingke joto please comment khlai sadi noring no bagui ang part 2 tubunai।